Majhno, veliko in ogromno. Jakob in Dandelin sta v parku. Bi se igrala z žogo? Velja. Izvoli, majhna žoga zate, velika žoga zame. Super! Igrata se z žogama. Bi zapela pesem? Velja. Izvoli, majhen mikrofon zate, velik mikrofon zame. Zapojeta pesem. Vsi ptički so že tu, vsi ptički tu so. Kos in drosk in ščinkavec, ja, ta ptičev res je hec. Vsi ptički so že tu, vsi ptički tu so. Ptič ju začudeno gleda z drevesa. Bi sladoled? Ja, seveda. Počakaj, Jakob, takoj se vrnem. Dandelin izgine in se kmalu vrne. Roke ima skrite za hrbtom. Tada! Velik sladoled zate in ogromen sladoled zame.